Halo teman-teman, semoga kalian sehat selalu ya. Nih pagi ini nih Mas Jackson nih bareng Bang Ocan bakalan explore nih Petung Kriono. Jadi tadi malam kita bermalam di sini, terus kita coba lagi di pagi ini. Yuk kita cobain. Anda melewati satwa liar. Setiap tempat pasti memiliki ceritanya masing-masing, dari yang menyenangkan hingga yang seram. Begitupun Petung Kriono. Sialnya, Mas Jackson mendapati kisah yang mengerikan. Bukan makhluk astral, bukan begal, tapi raja hutan. Awalnya Mas Jackson menganggap ini hanya sebagai guyonan belaka dari Bang Ocan. Tapi setelah Mas Jackson cari tahu lebih lanjut, tampaknya keberadaan macan tutul di sini bukanlah isapan jempol. Dan atas hal ini pula lah Mas Jackson cukup bergidik memasuki hutan Petung Kriono, terutama di malam hari. Terlebih, motor Mas Jackson sebelumnya mengalami masalah. Oke teman-teman nih, jadi vegetasi di Petung Kriono ini nih beneran hutan ya teman-teman. Beda sama tempat-tempat yang sebelumnya Mas Jackson pernah jumpai, yang masih banyak penduduk. Sedangkan kalau ini bener-bener hutan, nggak ada yang tinggal. Kalau teman-teman bisa lihat dalam kamera, ini kanan kiri, atau lebih tepatnya kanannya Mas Jackson dan Bang Ocan, itu jurang. Jalurnya sempit, basah, cenderung licin. Jadi kalau teman-teman nggak cukup hati-hati, ini bisa sangat berbahaya banget ya. Jujur nih Mas Jackson geter juga nih lewat sini nih. Ih, ada air terjunnya loh teman-teman. Cuma nggak tahu deh
Ke-record nggak ya nih di dalam kamera, karena kan kamera Mas Jackson nggak cukup bagus ya kualitas low lightnya. Tuh teman-teman lihat deh. Saat pagi berganti, tempat yang menyeramkan berubah menjadi indah. Mas Jackson gak pernah mengira ada tempat seindah ini di Pekalongan, sebuah kota yang lebih familiar dengan penghasil batik dan jalur pantura yang panas dan gersang. Hutan Petung Kriono memiliki luas 180.000 hektar yang menjadikannya sebagai hutan tropis terbesar kedua di Pulau Jawa, di mana posisi pertamanya diisi oleh Balai Taman Nasional Gunung Halimun Salak.
Jadi tuh ada tempat kayak gini nih di beberapa titik Petung Priyono. Masya Allah. Masya Allah. Ada bagas keretek abal-abal nih ternyata teman-teman. Keretek abal-abal. Gila bagus banget ini. Tuh. Lihat nggak tuh teman-teman? Itu tuh buat raftingnya tuh. Ya Allah. Udah nih Pedrosa ngapain gitu. Dan di Pedrosa. Teman-teman tahu nggak sih maksud dari kain kotak-kotak juga itu apa ya? Kita nggak bisa ngomong apa-apa lah. Bagus banget ini. Nggak perlu dijelasin lah ya. Gila.
percaya padamu Tuhan. Ya, motor Mas Jackson berebet lagi. Aduh, gila nih. Itu nggak malam-malam ya berebetnya ya. Yamaha apaan? Mikuni lah. Ya, masa Miyabi? Nyala kagak desah iye. Mekanik kejurnas nih. Mekanik hutan. Bukan motor. Bener udah. Terus lah. Ya Allah. Belum gue colokin lagi, mana tuh? Bisa-bisanya gue ngebongkar-bongkar kayak begini di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, ribet nih. Ya, akhirnya Dani Pedrosa udah siap-siap. Jupiter udah aman. Konten bongkar motor di hutan. Asyik. Ini bujuk. Begini kalau lapar, agresif, giras. Kalau ada yang mau nih, cariin aja. Kandang. No. Indukan ini mahal. No, ujet. Kacau. Jadi mekanik gue di sini. Oke, Jupiter udah nyala. Kita jalan. Udah nggak berebet lagi insya Allah. Habis di setting sama Om Cia tuh depan nih. Aduh, diklaksonin gua. Maaf Pak ya. Salah saya. Bang Ocan ganti warna. Gua pikir cuma bisa nyeting mesin, taunya bisa ngecat juga.
Ya, komat lagi motor Mas Jackson. Berobat lagi motor gue. Tapi bisa nih pelan-pelan. Alhamdulillah. Ini gila sih teman-teman, bagus semua, pengen tar rekor semua deh, tapi nggak mungkin, memorinya bakal gede banget. Gila lo, cakep banget lo. Ini pertama kalinya nih gue ke Petung Kriyono. Gokil. Ini tanjakan Petung Kriyono bener-bener kayak hidup ya, kagak ada matinya, kagak ada habisnya. Tapi ya hidup pasti banyak masalah ya, kalau banyak cucian laundry. Tuh saya tanjakan lagi baik. Aduh, depan tanjakannya begitu lagi, patah begitu. Aduh. Oke, aduh. Oh, yang sini ternyata. Gua hadapi tapi dengan pelan-pelan, sambil nangis dikit. Waduh, hampir kelewat bro. Masih di Petung Kriyono, dan saya motornya berebet. Ya. Ayo, boleh. Yoi. Bener. Ya, jadi motornya Mas Jackson alhamdulillah udah dipegang sama Mas Arya, ini dibantuin. Udah bener lagi, udah aman. Sama banyak bot-bot kendor tadi. Emang motor kencang banget sih emang setelannya. Luar biasa, sampai kendor semua. Ini habis itu kita lanjut, ikutin terus. Bocah nih kebiasaan, lupa dia naruh kacamata. Memang kalau udah umur ya. Oke deh, segitu dulu perjalanan kita di Petung Kriyono. Lanjutannya ikutin video selanjutnya aja ya. Yuk, thank you semuanya. Sehat selalu. Ya, cari terus bang. Ya, nggak tahu gua. Tahu, lu kan tadi ke atas tadi.
Nggak tahu sih.